Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en yejjitugol mo. Allahumma amin ya Rabbi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en yejjitugol mo. Yejjitugol Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en e laawol siratal mustaqim. Waɗa en ɓen yettooɓe mo subhanahu wa ta'ala jemma e ñalorma. Ɓen muññotooɓe. Ay ko ɓen ɗon Allah subhanahu wa ta'ala marani aljanna. Heɗitoɗen ɗo o du'a. Du'a mo annduɗaa julɗo kala no du'a hunjaade o du'a ɗo. Tuma on tigi juuli wo, wakkilo hara yejjitaali o du'a ɗo. Allahu akbar. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam janni en o du'a ɗo. Ɓe noddi ɓe sahaabaaɓe ɗo. No maake Mu'adh ibnu Jabal. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Mu'adh, mi woondiri e Allah, hilan yiɗu ma." Allahu akbar. "Wallahi inni la uhibbuk." Ɓe yamiri Mu'adh ibnu Jabal. Sallallahu alayhi wa sallam yamiri Mu'adh, yamiri ɗum kadi julɓe ɓen kala ko julɗo wontiri. Wonandema, siɗa juulude, ka nder julde ma, hara yejjitaali o du'a ɗo. Allahu akbar. Jooma gande bus ɓe maaki wonandema du'a on, on tigi no waawi ɗum wowlude si juuli, ma no juulude, no tayyaade, ɗo yo salmin. O waɗi attahiyatu lillah haa lanni. O waɗi assalatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad haa lanna. Ɗo yo salmin, ɗon mo waawi waɗde o du'a ɗo. Ma ɗum ɗa waawi waɗde o du'a ɗo sa sujji, a inni subhana rabbiyal a'la laabi tati. Waɗa du'a on. Woɓɓe jooma gande kadi inni sa gayni juulude. Wallahu a'la wa a'lam. Wa raddu ilayhi ahkam. No woniri wo, o du'a ɗo hunjo mo. O juuta. O juuta fes. Ko ɗi tati. Konnguɗi tati. On tigi ko toroto e o du'a ɗo, ko honno Nelaaɗo yamiri en sallallahu alaihi wasallam, ko honno wolirte. E maaki Mu'adh, tuma juulata o wola o du'a ɗo. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahu akbar. Ɗiɗo tati on tigi toroto Allah. Si Allah jaabini o du'a ɗo, haray a malaama. Fi dunya, a malaama ñande janngo. Allahumma, e Allah, joomam, mi torike ma. Ya wallan, a'inni, ɓay on tigi si rewi Allah, na ɓay tun no wakkili, ko e yurmeende Allah. A on tigi, yetta Allahu subhanahu wa ta'ala. Toro Allah yo Allah wallu ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala uddita ɓernde jeyaaɗo on haa tawa o yejjitata Allah. Allahumma a'inni, Allah mi torike ma ya wallan, ala zikrika, nde miɗo janto innde ma hara mi yejjitata ma abadan. Nde miɗo anndite ñande wo hara mi yejjitata ma. Allahu akbar. Ala zikrika wa shukrika, nde miɗo yette hara mi, subhanallah, hara kadi mi yejjitata ma subhanahu wa ta'ala. Hara mi wonata guddo, hara mi wonata yejjitoowo Allah, hara yettata Allah, si Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɗum neemaaji. Allah daali, si on yetti lan tun, mi ɓeydanay on. La in shakartum la azidannakum. Awa, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mi torike ma Allah ya wallan tawa no mi rewirta ma non. Ko mi woni e waɗde kon tawa ko dewal, tawale ko non yamirɗa, tawale ko non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kadi yamiri. Allahu akbar. Tawa ko fii ma an tun mi waɗirta, tawale kadi ko non Nelaaɗo yamiri sallallahu alaihi wa sallam. O du'a ɗo mo kala e meɗen yo wakkilo hunjo o du'a ɗo. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mi janto kadi, Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Yo Allah subhanahu wa ta'ala jaɓan en. Yo Allah faamin en. Yo Allah waɗ en julɓe haqqan. Allahumma amin ya rabbal alamin.